Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Tabi bala menyedi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nyadika sehari tu dia di kitai deka begulai baru mendingka tampung ensera kitai ke betajuk Bujang Burak Betening Sapit ba tusun ke 87. Minta ampun aku bala wai menyedi laban aku udah ga ngaga semaya da udah madah ngagai bala kitai. Tampung ensera tu enti nitihka Sigi dikeluarka aku kemari mah tang bisi mah penanggul iya ke enda ulih diseliah nuntung aku bala wai menyadi au. Enggau peluang tu mega aku deka madah menya ngagai bala kitai mayuh da ukai ga aku tu nyadung diri empu lalu ukai ga aku tu deka ngemalu kediri tauka munyi ku jaku kitai kemaya hari tu membarrel kediri empu ukai baka nya au. Tang ngambi kitai sama nemu meh nya nyedika tenggau nyedika jaku lalau kitai. Baka tu iya. Nyadi lemai kemari dia deh aku bisi nerima pesan siku orang ke enda dikelala meh nya. Aku pun enda nemu ga sapa iya. Eka madah ka aku sanu bisi video nuan pia ku iya. Nyadi video nya kenu ku iya. Video kamah menya bala wai nyediau eka nunjuk ka aku ba video nya. Sigi baka iya ga. Kemaya hari diatu dunya nyu makin maju nyu makin landik ga orang nipu kitai. Enti ke suba kitai kala ga ninga deh dia da bala sida tu tau disebut kitai scammer tu deh. Madah kediri ari opis tu opis nya meh sida. Madah ka kitai bisi kena saman, bisi enda mayar utai, bisi utang meh nya. Dia dah sida pelalu madah ngasuh kitai mayar ngambi utai nya. Nadai agi meh nya ngambi utai nya tembu dah. Dia lebuh kitai ke takut nya alai kitai lalu berumban ga kitai mayar tauka jaku kemaya hari tu bank in duit dah ngagai sida transfer. Pia mega Ba kes aku tu lemai kemari dia dia minta duit 2000 ringgit ngambi kia enda ngirum ke nya enda ngepos video kamah nya tadi ngagai semua kaban Facebook aku. Nya alai, ba ditu aku deka madah bala wai nyadi, terang amat aku madah. Enti sema pegila lusa udah tu ila, bala kaban Facebook aku iya ke bisi nerima video tauka link iya ke enda menuku tentang aku au nya ukai aku empu au nya reti iya bula digaga scammer baka nya aja ngambi ke dikena iya minta duit ba aku deh. Baka nya iya. Terang nya nah enda pia. Enti sema kita bisi nerima video nya tau padam lalu report sapa orang ke ngirum ke nya ngagai kita. Bala wai nyadi. Minta kasih au. Reti iya tu ukai chara bedendam. Tang tu amat scammer. Endang sigi utai deka minta duit kitai. Ha. Nya mah kebuah alai aku bekunsi ngagai bala kitai mayuh nyara utai tu ngambika bala kitai ke bukai sama nemu ne. Tu mah chara bala scammer, chara baru sida deka ngulih duit kitai. Au nyu pulai baru ga kitai ngagai ensera kitai tu tadi minta ampun enti sema sara penemu aku nya nentu nyamai didinga kini baka ke ngemalu aku tang kati ku enggau dah aku ga deka ngasuh bala kitai nemu nama utai ke bendar. Baka nya iya. Ukai reti iya aku tu minta dikala orang tauka Di barrel ke orang senentang kes aku tu enda ukai baka nya. Enggai ke bala kitai ke bukai kena baka aku ke dudi hari. Au nya alai ngambi nama awak berengkah meh kitai mending ke tampung ensera kitai ke betajuk Bujang Burak Betering Sapit ba tusun ke 87. A ba tusun ke 86 aku ninggal kitai a senentang bala sida bujang jual iku beserak Raja Ribut enggau Jampi. Iya ke betalat ke jaku menya. Laban Raja Ribut tu tadi keran amat deka bempu ngambi Sawai enggau Sigai tadi ke anak iya. Nitihka semaya ke udah dipaduka seduai iya, Bujang Juai Iku beserak suba, dia dah lebuh maya seduai ke agi bujang munya. Suah amat Raja Ribut tu mantu Bujang Juai Iku beserak da lebuh siku nya ke ngayau di menua langit din. Ketegal Raja Ribut entadi ke suah mantu iya, dia da seduai perlu ga semaya ga. Enti sema Bujang Juau iku beserak ila udah bisi anak, dia da anak iya deka diempu Raja Ribut. Ha nya meh ngepunka penanggul bansa tu. Maliak ga Raja Ribut udah nya ngelawa Bujang Juau iku beserak laban ke deka nemu sekali ke jaku tudah Jampi nya iya ke madah diri amat apai Sigai enggau Sawai ke bendar tauka semina ditempa pia aja. Ngambu menya reti iya. Tuai, keti amat ke utai ke dipadahka tuai nya? Pia ku iya nanya. A Tang meh ko ensera meh nya bujang juau iku beserak enda bemunyi iya. Ukai gi anak ninga ke tanya siku nya tadi deh tang meh. Benung berunding gia bekeni ko iya deka madah ke Raja Ribut. A Laban iya ke meda Raja Ribut nya tadi udah ringat deh nyau kelama nya baru iya nyaut. Amat da tuai igat jampi nya meh Apai Sigai enggau Sawai ke bendar iya. Ngambi ke nuan nemu, nyadi munya aku tu mah ika naban ke anak iya lebuh seduai nya ke agi mit suba. Ditaban ke aku ke menua aku kitu lalu diambi aku ke anak. Pia ke bujang jual iku beserah bala wai nyadi au madah ke aja ribut utai ke amat nyadi deh. Datai ke iya tadi. Bempu, Sigai enggau Sawai nupi seduai iku nya ari mit nyentuk ke nya udah bujang dara ga seduai deh. Oh enti munyi nya aku enda sigi enda peduli, enda sigi keran deka ngambi Sigai enggau Sawai nya sehari tu. Enda aku ngira seduai nya anak sapa. Enggai aku lebu ngapa ga udah datai ngenyauh tu laban ke sigi udah semaya tua. Dia da sehari tu. Anang ga nuan ngenggai pia kereja ribut ga udah nya nimbal bujang juau iku besera. Semimit enggai meh alah jaku tena ngira jampi meh lebuh ka bejaku munyi nya tadi. Ai ninga raja ribut baka ke keran amat ga deka bempu anak iya nya meh ngasuh jampi nyunda liat ati iya. Amat meh enti ngelama tu ukai ga bala kitai enda nemu deh. Jampi kitai tu enda sigi orang ke nelap iya sereta baruh ati deh. Belubah amat meh iya deka ngemedis ke orang tauka nimbal jaku orang. Tang meh ke sekali tu sigi enda iya nagang diri bala wai nyadi. Laban ke sigi enda nyagi anak iya ke besapit nya diempu orang. Enggai nyadi baka nya tuai. Utai tu sigi nadai besangkut paut enggau kami menyanak. Sigai enggau Sawai endang anak aku. Lalu enti sema nuan keran ga deka ngamatka semaya seduai munya, anti aja mah. Ni maya aya aya bujang jual iku beserak nya bisi anak ila. Anang ngambi anak aku. Sigi enggai aku meri nuan. Pia ko Jampi ngunah nya. Madah keraja ribut. Ah di bilik besai bini bujang jual iku beserak ika benama Meragi tadi Linting enggau Sawai Benung berandau ga. Aya. Kati amat apai aku ka pansut keruai tadi. Pia ko Sawai nanya Lintiang. Nyau munyi tanya anak mit aja. Iya menya indu. Amat apai nuan menya. Sigi iya nya meh ngibun seduai dom sigai ari mit suba. Tang meh. Tinggal kenduai ke mindah dia da seduai lalu ditaban ke Aya aku empu menyedi nia apai. Bujang jual iku beserak tadi. Tau ga nuan nanya iya udah tu amat tau ke enda jaku aku tu. Pia ko Linting udah nya madah ngagai Sawai deh. A tudah meragi muting geraji enda bejaku ga meh nya semina mending ke randau seduai iku nya. Baru mia nemu deh Sigai enggau Sawai sigi meruan bisi apai ke bendar. Endang agi idup deh. Iya nya jampi. Reti iya, bula mah laki iya ngelama tu deh. Iya ke madahka Sigai enggau Sawai tu anak patu balu ditinggalka orang di babas din. Tang mah ditemu iya lalu dibai iya pulai diambi nyadika anak. Ibu, ukai orang bukai, kitai tu ke bendar iya. Nyadi aya nya petunggal nya apai aku lalu endu enggau dum tu sigi uchu nuan. Pia ku Linting ga madah ke meragi da tusut sida sebilik. Aa benung sida tiga kerindang berandau ga di bilik besai dinga nyu chapuh sida ke diruai din. Nyau beperak-perak enggau pangan diri da nyau munyi ke belaya. Am peda terlalu angkat ga linting udah nya da madah diri deka pansut ke ruai laban ke deka nemu nama enda meh utai ke nyadi pia ku jaku. Ditu seduai aku ka pansut ke ruai enda lama nama enda kini pengawa sida ke diruai nyedia nyau besai nyawa ari tadi. Pia ko Linting udah nya madah ke Meragi enggau Sawai enti. Aa datai iya di ruai tadi tekenyit amat meh Linting kenu laban ke meda Raja Ribut benung merekuh ke rekung Jampi. Jampi meh nya enda enda ngelaban semina ngenat kediri aja meh iya. Meda ke baka nya tadi peda ta lalu mansang meh Linting kenu ngerara. Oh tuai salah baka tu ah. Iya nama ga ulah nuan ngaga menyadi aku ke nya. Pia ku Linting lalu ngesai ke jari Raja Ribut tadi. Ika merekuah ke rekung jampi. Nyau meletup da munyi nyawa da bala sida ke bukai ke di ruai dia pen nyau tekenyit ga. Nya meh ko ensera empa pemalat kesai ke Linting nyau tepelanting da tudah Raja Ribut tadi. Bisi mendua depa da. Penyauh iya ke tepelanting tadi. A meda reja ribut eka nya udah tepelanting dikesai kelinting dia da bala iya ke bukai pan lalu angkat ga. Jari sida sama udah bela ngenggam ulu duku ilang baka ke deka mansang laban linting. Au nyau chapuh da sida da di ruai pagi nya. Enti agi salah jaku enggau pangan diri enda sigi udah betachah sida di ruai nya pagi nya. Aa laban ke nangi ke sida enggai ke ta bereka meh nya dia da bujang jual iku beserak lalu ngerara sida ga lalu bejaku dia. Udah nya anang kasar enggau pangan diri aku tu tuai rumah ditu. Aku ka bempu rumah panjai enggau menua. Nya alai, pending ke jaku aku tu, anang enda bebasa ke aku. Kitai ke ditu eh, sigi berandau nyara ke utai manah. Pia ko munyi jaku bujang jual ku beserah bala wai nyadi au ngerara sida tadi. Au nya meh gamal Raja Ribut nyau lelese ninga jaku tuai rumah bujang jual ku beserah ke munyi nya tadi. Dini enda berasai iya deh laban iya ke dulu ngepun deh dulu datai jari ba orang. Lebuh Raja Ribut ke udah ngangkat kediri mah ari iya ke tepelanting lalu tegali tadi nya baru Linting nanya iya baru ga. Nama ga pengawa nuan baka nya tadi deh tuai. Tang ngaga adik aku baka nya. Pia ku Linting nanya. Agi enda puas ati meh nya kini enda nemu kitai. Raja ribut enda enda bemunyi tak bedau sempan ga siku nya nyaut dia jampi pen dulu ga nimbal jaku menyedi tuai nya tadi. Aka iya nya meh orang ke keran deka bempu anak aku ke besapit nya. Dini aku deka meri da. Isa ga tari mit seduai nya menyadi iya ke enda begulai enggau kitai. Tu seduai iya nyu udah besai nyuka dambi iya. Pia ku munyi jaku jampi. Jaku sebana meh nya pia. Kasih amat da jampi ne. Endang besara enggau anak iya. Kejang seduai iku nya ke hari mit suba da, kasih ga bini iya di menua din da pia. Dara besuriak ukur rekung da nganti sida ke datai. Au mansang ga linting udah nya da ngagai aya iya bujang jual uku besera. Iya perlu nanya siku nya ga. Aya, bekeni ko nuan ngatur utai tu dah? Ko jaku nuan sehari nya di menua kami din, sigi ngasuh kenduai adik tu meh ngambi anak iya kitu aja. Tang mah diatu, nyu bisi orang bukai ga madah kediri. Sama keran deka ngambi sigai enggau sawai nya ke anak. Pia ko Lintiang ke udah nya. Tanda sebaka enggau munyi randau ke udah dipadu ke sida dulu ari nya deh. Au peda tak enda lama udah nya lalu pansut deh meragi enggau sawai ke ruai. Aa lebuh ke datai di ruai enti tadi dia deh sawai pen lalu berumban merap apai Jampi ari belakang. Laban ke nya udah ngelala deh udah ke bekau ke dipadah ke Linting tadi. Oh apai aa nasit ga nuan datai ngambi kenuai dom. Dini indai deh apai lelengau amat aku tu. Ka seduai indai. Pia ko sawai bejaku enggau apai Jampi tadi. Nyau nyabak agi iya udah nya kenu da laban ke chukup sinu baru diatu meh iya ngelala sereta nemu ni bagi apai iya ke bendar. Au malik deh Jampi udah nya da lalu merap anak nya tadi da. Peda tak dipurus purus ke belakang disium iya. Au buk anak dara nya tadi. Pulai meh kitai deh anak tang meh nganti dum sigai nya pulai ngabas panjuk lagi. Pulai kitai tu kenduai aya nuan udah ngambi kita. Udah lama meh indai nuan ke nganti di menua din pia ko Jampi madah ke anak iya sawai tadi. Au iya meh semua orang ke dia tadi udah sama terenah duduk ga di ruai udah bekau ke dirara bujang jual ku beserah. Nya baru. Tuai rumah bujang jual ku beserak pen lalu bejaku baru. Nyaut jaku Linting enggau ngatur penanggul ke udah nyadi antara tiga iti menua iya nya menua Tinting Geraji, menua Bukit Api Terang Penampak Besebun Embun Malam Keleman enggau menua Remang Meranggang. Nyadi baka tu iya tuai. Aku tu enda ulih ga ngaga pemutus jaku ke kitai diatu laban kitai enda tau enda nanya seduai nya menyadi empu laban seduai iya ke empu tubuh eh lalu dum sigai nya pun lalu empai datai ga nyau ngabas panjuk enti iya datai lagi meh kitai nanya iya. Pia ko Bujang jual aku beserah bejaku enggau bala sida ke dia. Au tang mah laban Raja Ribut iya ke udah pedis ati nya alai lalu angkat dia udah nya. Nadai mayuh kelikuh nya tuai aku enda sigi deka ngemai seduai nya menyadi pulai sehari tu lagi. Lalu ba ditu mega aku deka madah barang sapa kitai ke ditu ika nagang aku tauka enda setuju sigi dilaban aku. Pia kereja ribut udah nya nimbal jaku bujang juau ku serak bala wai menyadi nya. Keran amat gia deka bempu sigai enggau sawai nya ne pia. Kati ko sigai ila da? Ka enda kini iya diempu raja riput? Enti sema tau, sapa bagi orang ke ngelaban raja ribut nya lah? Ulih enda kini raja ribut nya bempu sigai enggau sawai? Ka seduai ya. Ila meh kitai nemu au laban ensera bujang burak betering sapit kitai tu dilengka kelu nangka tu nganti aku bisi awak kelantang dia da endur aku nampung iya kujung ke agi ga udah tula. Meri besai terima kasih bala wai nyedi au laban bala kitai udah subscribe enggau meruan nyukung channel YouTube anak temuai tu nyadi ke palan ensera kitai endur kitai beperindang ninga ke ensera kitai Iban. Au jaku ke penudi ari aku ba awak sekali tu dia aku deka madah baru mah. Enti sema bala kitai. Bisi nerima au video menya tauka link eh ke enda menuku video ke kamah senentang aku nya endang ukai ari aku empu. Reti iya video nya ukai aku tang digaga orang ngena aplikasi tauka software kemaya hari tu. Endang Tau disebut kitai canggih da, sigi mayuh chara scammer tu tauka orang ke nipu kitai kena minta duit ngagai kitai bala wai nyadi au. Enti sema kita nerima au video ke baka nya tau padam ke ma au kasih ke aku. Ngambi ke aku ulih nerus ke channel YouTube enda tumai tu ga mersi ke nama aku da. Ambi ke aku ulih Belama iya meh merindang kitai ngena ensera lebuh maya aku ke agi dapat. Anak irau, aku enggau naka ulih merindang bala kitai ngena ensera kitai Iban laban aku nemu mayuh bala kitai ke endang rindu ninga ke ensera ba channel YouTube enda tumai tu. Meri besai terima kasih sekali agi nganti kitai betemu baru enggau ninga ke tampung ensera kitai ke bukai ga udah tu ila. Nya aja. Nya udah abis. Datai baru ila anak temuai au. Nusui ke kitai ensera.